Lai thanngnai nougkha sal sningma wo nrao joto mma-mpha takhu mkhu no sirimo dei, Kaubru kau saing ya naima ba panda wo Tripura Legislative Assembly wo bahcha ye kau tuisanai chini bromnang Sir Pramod Reang hing ye nrao joto no samo dei. Abo dei yo no nrao joto mma-mpha takhu mkhu rao je prathona khemo bai khe ye kau tuisa yag ha, akhe bo kau tuisa thing yo pho bung bkha kraoh khe ye, lachiya kriya khe ye, tini confidence bai khe ye bung nrao joto ni prathona khe khruhmo bai, Isor asirbad bai khe ye bung bodei khe ye, joto chini Bru jati Bru baithang ba panda wo Kaubru kau moilo bai, Kaubru kau dam tongmo no sikhouh ri ha, are ba panda wo assembly wo salaipai ha, ong khe tre bo nougkha sal chikthamma wo sing khe uchih ha finalize khe naima ba panda wo uchih ha ma salai phi nai, are ba panda wo takhu rao mkhu rao mma rao pha rao, chung joto Bru ongmo dei yo, nrao joto mma-mpha takhu mkhu, nrao jan jan thuthai yo tong ye, nrao je tong thing zaga wo tong ye nrao prathona khe khruhmo bai, taoh wo finalize ong anaima souhphai ha. Are ba panda wo judi se bo buskang wo pho, keha pho objection khe nai kroi sing khe, finalize ong ye, aboro wo signature khe a sing khe, chung Kaubru kau le mai mna ong ha. Kaubru kau pho Tripura wo recognize ong mna ong ha. Are ba panda wo takhu rao mkhu rao mma rao pha rao nrao no tre ma ma siri phi ou. Tre bo nougkha sal chiktham wo pho joto ni sahka wo prathona khe khruh ye, kaham khe keha bai gbahlai ya mani, keha bai ktulai ya mani, keha pho Kaubru kau demand khe thing yo objection ong anaima kroi khe opposition party rao pho no keha pho objection kroi khe ongmai anaima ba panda wo nrao joto ni prathona nang ye tong ou. Bo nougkha sal chikthamma wo salai ye jai ha sing khe, Kaubru kau le mai mna ong ha hing ye nrao joto no siri ou, tre prathona kraoh khe khe khruh anaima ba panda wo nrao joto mma-mpha takhu mkhu no kabo phi ou.